Dayunan pagbabalikan face-to-face classes hangatanan nga campuses sa Eastern Samar State University Essu hati arabot nga Enero 26 Lunes nga adlaw. Sumalakang Dr. Vicente Agda Jr., Vice President for Academic Affairs, ang desisyon ginbuhat han Board of Regents hayara special board meeting didan Enero 14 ha Essu Main Campus sa Borongan. Dida nasabi nga meeting again presentar han Special Task Force and findings and inspection han structural integrity han mga building hangatanan nga Essu campuses. Antes ang meeting, nagdumarin ocular inspection sa Essu Main Campus si Commissioner ng Chairman ang Essu Board of Regents ng Commissioner Desiderio Apag III, Coopod and Special Task Force, CHED Regional Director Dr. Maximo Alhibe, ng Engineers Tikang CHED ng DPWH, lakipan gin inspeksyon ang mga building han Essu campuses, Abalanghiga, Giwan, Salcedo ug Maydolong. Gintudlok nga diri na safe ang upat nga building sa Essu Main Campus, ang College of Science, College of Education, College of Engineering, ngan CBMA building. Ini nga mga buildings grabe ang kadaot tikang hanlinog ngan diri na talwas nga gamiton. Base ma-accommodate ang nga tanan nga estudyante, magi-implementar ang Essu in double session shifting. First session alas 6 aga tubtob alas 6 udto, ngan second session alas 12 ha udto tubtob alas 6 sa kulup. Gagamiton ang Kanugtan Hall, Students Pavilion, ngan ang second floor han main library para ha mga klase. Diri maapektuhan ang College of Law and Graduate School kay weekend la ang ira schedules. Samtang temporaryo nga sarado ang ladies dormitory ha Essu Main tungod ha kadaot ha second floor. Ginaghat ang mga estudyante nga mangita anayin boarding houses ha gawasan campus. Sumalakan Dr. Agda ha ibang campuses nga diri kinahanglan ang double shift, magpapadayon la ang ira unob nga schedules. Ang double session shifting indak ang posibilidad nga igpatuman ha Essu Giwan Campus. Tungudhan kadautan pera nga buildings ngandarhan kadamuhan estudyante didto. Ang total population han Essu habugos nga probinsya sobra 24,000. Ha Essu Main Campus may daharos 12,000 nga estudyante, samtang ha Essu Giwan Campus may da sobra 5,000. Sumalakan de Unicart, miyembro han Technical Working Group para han Doctor of Medicine Program han Essu, pinaagihan giya han University President nga hi Dr. Andres Pagatpatan Jr. na finalize na ang panaga ngan pankulup nga schedules. Ginsiguran pamunan han Essu nga padayon ang pan-repair ngan preparasyon han classrooms basi andam na para han Lunes nga pagbalikan face-to-face classes. Nakipag-istorya na liwat hi Dr. Agda Hatoda basi masiguro nga may da mga tricycle nga magbibiyahe sugad kaaga para mga estudyante ngan faculty. Para Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.